Shawng nnan e, yawng hpe e, ngwi san yawng hpe ngwi pyaw hkam ja nga myit ni, ngu na shawng shakram mayu hku re. Dai jahpawt mung gaw na, kanu mungdan kaw na du sa wa ai, sara masum ni hte ndai IBC, Indiana Jinghpaw mungga lahkawng hta nga ai kanu kawa ni hte rau sha kanawn mazum lu ai majaw mung, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, dai hta lang re na, dai ni Karai Kasang mungga hpe htawn tsun na ahkang hpe lu ai majaw, buga hpung hpe magawn nga ai, anhte kanu kawa, anhte sara Tata Masang Awng, hte kanu kawa hpung komiti ni, lit nga ai kanu kawa ni yawng hpe grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Dai ni anhte jawm madat hkam la na, Karai Kasang mungga npawt rai nga ai ja chyum ga hpe ngai hkaw na hti na hku re. Ebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11, kaji 6 hta lawm ai chyum daw hpe shawng hti na re. Makam masham n rawng yang gaw, shi a man e sharawng awng ai lu la na n rai. Kaning rai nme law, Karai Kasang kaw sit shang ai wa gaw, Karai Kasang nga nga ai mung, shi e hkan tam ai ni hpe chyeju htang jaw lu ai mung, kamsham lu na rai nga ai. Lahkawng ngu na chyum daw gaw, Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 2 re. Ya ndai hte wa law la ai sakse ni gaw, anhte hpe sumwi zawn bang kawan da mi ai rai ai majaw, anhte mung numdaw numdan re ai lit nlang hte hpe hte kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum sutsup ya ai wa Yesu hpe achyi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga, ngu ai mungga hta, hta na, ngai hku na, n-gun jaw yu ai hku re. Anhte, ya hte, Chyum laika sharin ai jaw jaw anhte shachyen ga ai, ngu i, dai ni ma, ya hte n lu du kau ai ni a matu, chyinmi shawng shachyen yang mai n jen. Anhte Jinghpaw Wunpawng masha ni gaw shachyen shiga ngu grai hkyak ai i, gara hku daw nga re n chye, sara, nkau mi sa jaw anhte ya, grau na gaw anhte Jinghpaw mung kaw nga ai Jinghpaw kasha ni pyi rau gaw, sara pyi ai n prat ma sai. Saya, saya nga i, saya hkam kaja nga i, anhte gaw Jinghpaw hkum madat na labai yak ai i, Myen ga hku tsun yang gaw, saya ni kau na la, mai la i, saya hkam kaja nga i, bai nga yang gaw, lami yak ai hku rai nga madat la i, san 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 shi htra la shi, ga ra ai, Myen ga hpe mung ga sai kaw na dang du hkra ga ra hku rai nga, ga ra i, masha ni hta jan hkra pyi gaw ga ra hku chye ga ra ai, English ga ndai hte maren, dai ni, ngai hku na, shachyen shaga mi lam hta e, ngai na mying gaw, Dashi Tu Ja re, Matu Madaw re i, anhte amyu gaw Lahtaw ni rai ga ai, dinghkaw mying gaw Dashi ni re. Matu nga jang law law yu da ra i, hpang de gaw anhte Matu ni sha pa pyasi rai wa na re gaw, shadu ai lai. Ya Matang, Mahka, Madim nga na jang sha pa pyasi rai wa sai. Anhte Matu Matang ni pyi ya naw, du na ra dan hta gaw, pya tai de bang da na madang. Rai wa na shadu ai. Matu re ai. An manang ai hpang yan mung, ai lawm ga ai, hkring shachyen shaga ai lakun i, dai hpang, sara, anhte, sara daptan, Bawk Naw re ai, sara Bawk Naw re ai, Pau Sa Lahtaw re ai, ngu, nga sara magam gun ai Uru Seng Maw, anhte na ra i, Lung Seng ngai ga rai nga, ngapyaw taw nga jang gaw, Lung Seng hte shachyaw da nawku htinglu nga sara gaw na re, ngu. Dai majaw sara hpe yu dat yu shaloi gaw na Lung Seng myi man mat ai i. Ai, pyi na, anhte sara, ndai gaw, Doctor Lakawng Mawshe re ai, sara gaw Marit mi, Lakawng ni re ai, nga sara gaw, anhte Myitkyina, Emmanuela gaw nga ai, ngu na, shachyen ya hku re. Ngai na nga sara, Namti gaw re ai. Namti nga jang gaw, ya nkau mi, myit sara Bawk Naw gaw Lung Seng myi man man ai nga jang, ngai gaw Myin ta myi man man ai. Ngai hku n re i. Tsun mayu gaw, Namti nga jang gaw, nkau mi gaw law malawng chye ai gaw, anhte Jinghpaw, ni gaw ai Jinghpaw Hollywood re nga i. Anhte Myin ta Zau Ding, Sudaw Zau Dan ni, law law pru hku rai nga, Sudaw Nlam Tang Ji Law Zet Di Na Li Hpa Ling Ya ni grai pru ai daw gaw ai. Myin hti dang ai, myin da grai naw nga lu, anhte Zau Jun ni i, Awng Di ni, law law rai nga ai gaw, rai timung, ngai kaw dai Namti maga na re ngu, dai pru sha lam raw yang maga re, nga na, man man ai, n re ai, nga na tsun yu ga re. Ngai gaw Namti buga hpung kaw re ai. Dai gaw, hpung a ningbaw tai na, anhte Htingnai Ginwang, KBC kaw ai Htingnai Ginwang 15 nga gaw, anhte Htingnai Ginwang, Htingnai Ginwang a ningbaw hku na mung, ya lit la nga ai, ngu na, lai wa sai March shata kaw sha ndai bungli ni gali la rai na ya, dai anhte masum gaw, USA mungdan de du wa ai gaw, anhte Central Baptist Theological hte anhte MIT matut ai, ndai joint program, ndai gaw anhte dinglin galaw ai, Doctor boi hpe sa la nna du sa wa re, ngu na shachyen ya mi hku re. Rai yang e, America kaw du wa ai shaloi, anhte Wunpawng myu sha ni hpe wa mu ai gaw ngai hkam sha lam i? Yawng hte gaw shara shagu kaw du let gaw, anhte kanoi kanoi American myi man man wa ai hpe mu mada ma nga. Anhte masha gaw pawt tingyu hte bung ai, la, pawt tingyu ngu gaw chye i, anhte Myen ga gaw, Amrata, Jinghpaw gaw, Singyen ai nga. Singyen gaw ayawng pyawng ai lu, shi du ai shara hta hpun hta hkan na ayawng pyawng, kalang lang asit byin wa, kalang lang gaw amut re byin wa ai hku rai nga i, anhte masha ndai hku re, na process re, pyawng chye hku rai nga i. Dai majaw American du ai ni American myi man man mat wa ai, Japan du ai ni Japan myi man man mat wa ai, i dai hku rai nga. Rai yang e, anhte grai galu kaba wa ai hpe mu mada la i. Anhte ya nkau mi gaw America ga du mat wa rai jang, mi anhte gaw Jinghpaw mung sam hkan nga ai gaw, mawdaw langai hkum tsun, lagaw leng shapyan ai lu na pyi n loi rai nga. Moi anhte daksu jawng lung wa lagaw leng ai lu na pyi n loi, i anhte grai yak yak hkak hkak rai ta kaw na, dai ni gaw anhte ndai lam rai wa sai lu, America ga du wa sai lu, anhte ni ya ndai zawn na hpawng de na nawku daw jaw lu wa sai lu, ya gade n na yang gaw, anhte na nawku jaw, anhte na buga hpung, anhte na makyin jinghku atai wai hte i anhte ni hpawng de nga lu lam ga de rai wa nga ai i. Dai ni ndai zawn zawn na galu kaba wa lu gaw, gade a majaw, hpa baw a majaw, anhte n mai malap na re i. Kaning re tsang gaw, du mat timung, anhte Jinghpaw gaw Jinghpaw re ngu hpe n mai malap na re. America myi man wa myi man timung, sai gaw Jinghpaw rai nga ai hpe n mai malap na re i. Bai na, anhte ndai hku galu sa wa lam hpe myit hta e hkam la na, chyeju shakawn na, Karai Kasang a majaw sha re i. Dai ni anhte grai tsaw ba sai hku rai nga, kahpun palawng mung grai chye bu hpu na, madang tsaw dik ai mungkan ni kan e nga lu sai hku rai nga. Rai timung, moi, anhte kaning rai kaw na nga wa ai, galu kaba wa ai ngu hpe n mai malap ai hku rai i. Ya nkau mi gaw, ndai museum hkan e nta le, ya America ni ma ya ndai hkan yu gaw, museum hkan e, kadai president wa gaw gara hku shagu mat wa, kaning rai kaw na hpang ai ngu ni i, au, yawng hpe labau shang generation ndai nnan ni ma ni chye na matu galaw da hku rai nga. Ya anhte Jinghpaw ni ma grai galu kaba mat sai nga timung, anhte mi kaning rai kaw na prat pra wa rai hpa ma n mai malap na re. Anhte a hpang de grai yak ai ni nga hpa ma anhte ni dum ra na re. America mungdan na ma ni gaw shat n kam sha na hkrap ai hku rai nga i. Shat nau jaw sha na ma ni shat n kam sha na hkrap ai. Anhte Jinghpaw mung hkan, hpyen yen tsin-yam hkan na ma ni gaw shat sha mayu na hkrap nga i. Ndai ni shai mat wa hku rai nga. Dai mang myit dum shangun mayu ai. Bai na anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni gaw moi gaw magri magra re ni rai da i. Man maw ga sasana sara ni nan du wa dan hta, Jinghpaw ni re, ma ma pyi gaw i hkrap ai nga gaw, sip sip rai na kara ni, grai, ndai kaning sha chyi ni maya re, shakret ngu ndai palawng hkan kap ai i, ndai zawn zawn re ni hte kaba nga wa ni rai nga. Jinghpaw ni hpe anhte sasana sara ni sa majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe chye wa ai, Yesu Hkristu hpe tinang hkye la madu hku na anhte chye wa majaw, dai ni tsawm htap wa rai nga. Magri magra re, kade daram magri magra re tang gaw, Jinghpaw ni wa hing hing haw haw re ni re, nga i. Mani mung sat sai, hing hing haw haw ngu gaw, kade daram du hkra re ngu wa, atik taya uti lingga re nga ni wa i. Mala la re ngu hpe tsun ai ga rai nga, sara zawn raw gaw dai hku tsun ai. Laika sharin yang mung n chye hkraw ra i. Myen laika sharin yang mung dai gaw, grau na kaji hkak koi sharin yak ai gaw, ta taling jik ngu hpe wa grai tsun ya. Ta taling jik ngu hpe chye na sharin na matu wa, tsa palin htit nga hpe hpang ra ai. Tsa palin htit, ta taling jik, dai hku sharin ra ai gaw rai nga. Anhte Jinghpaw ni, ndai zawn rau kaw na dai ni, tsawm wa gaw dai ni anhte Karai Kasang a majaw, mungga a majaw, dai ni anhte tsawm wa lu sai, ngu hpe mung n mai malap na re, ngu na, dai ni du sa ai hkying wa ni hpe, shawng nnan hku na, ngai hku na, tsun dan yu re, dai ni, ngai hku na mungga ga baw la sa, ndai gaw anhte, ngai ka dat dat hte, amu madu wa ka shakap gaw, chyi mi shai taw nga hpe mu mada ai, ngu in dai gaw, mungga ga baw, makam hpun da, ngu re ai, hpum nga jang gaw, America ga na ni naw n ra gaw, hpum ai gaw byin taw nga ai, hpun da, hpun da ngu gaw madang, shi a makam hpun da hpe tsun ai ga rai nga i, dai hpe tsun ai, ngu. Nau n shai, ma hte na sha shai i, anhte hte hpe galai la yang mai na re, ngu. Rai tim, kalang la anhte Jinghpaw ga hpe Myen nsen rau ka ai ni nga i, hpun da nga yang hpum da byin chye i, nkau mi. Ndai Myen nsen de ga gaw rai. Grau na anhte Jinghpaw ni a ga hpe nkau ya, hpunau ni, anhte nawku hkungga mung de, Myen hku na shang wa ni gaw, Jinghpaw ga hpe e, Myen ga hku na shaga ni i, lami tsang mat ai le, ma shara gaw, na byin mat wa re, hpaw ni byin ai hpa rai nga. Anhte Jinghpaw ni nan mung bai ga na n prat da, VV ngu hpe, hpa baw nga da, anhte gaw VV, VV nga i, dai hku shaga chye hku rai nga, sen na majaw mung rai na sai, dai hpe mara da ya rit, gyeng la ga mung ga su mi hku rai. Rai yang e, dai ni anhte makam masham a lam hpe e tsun na n-gun lagaw la na re i, ra gaw ma hte ahkyak gaw makam masham re hku nga. Madang tsaw ai sara lapun ai mi gaw, shi a machyi masha, ndai grai hkrit ai tsang ai hte machyi hkrum nga ai tsi sara ai dai machyi ai masha ni hpe, ndai tsi treatment ka ya gaw, hpa baw ka ta ngu hte tsi sara wun dokta wa, tsi htu ai dokta yaw ndai wa gaw tsun ai ngu nga. Anhte gaw tsi naw, tsi n htu ai lu yaw, ya tu tsi htu bai shadu na bai shaga na sa. Nang machyi ai lam hpe lawan ai hku mai tsai mayu sa nga jang, bat shagu nawku jawng sa u, dai tsun ai da e. Ya gaw, machyi ai masha ni gaw sara wun wa tsi treatment jaw ga, hpa baw tsi hpri sha na, hpa baw, hpa baw, hpa baw nga na, ka da ya gaw, bat shagu nawku jawng sa u, nga lawm taw hku rai nga i. Shaloi nkau mi gaw mau da, sara wun ndai wa gaw tara hkaw sara n rai, tsi htu ai dokta he re wa, anhte hpe wa she nawku jawng sa u da, machyi mai na matu rai. Nga jang gaw myit yu hku rai nga i. Shi a tsi treatment gaw, shata masum da, nang, dai machyi mai na matu shata masum, man man nawku jawng sa u, nga hku rai nga. Rai yang e, kaja wa nkau mi gaw, tsi sara wun ndai tsun ai gaw, tsi sha na sha tsun ai, ndai nga nawku jawng man man sa u, kaja wa nawku jawng man man, man man sa sa nga jang she, shanhte wa ndai myit n-gun ni lu wa, wenyi atsam ni lawm wa na, machyi ai shanhte hkrit ai myit ni hte machyi makaw ai ni mahkra hpe mai wa lu ai. Sara wun wa tsun ai gaw, kaja wa mung, anhte nawku jawng sa shaloi, anhte a hkrit ai myit, anhte a tsang ai myit, anhte myit hkyi lit li ai myit, machyi makaw ya shangai, chyinghkai na ni, gara hku shangai na, ga shangai na, mahkra hpe nawku jawng sa shaloi, mai lu ai hpe tsun ai ga rai nga, n-gun lu wa i, masha gaw myit n-gun atsam rai nga, wenyi n-gun rawng wa ai, myit n-gun lu wa shaloi gaw, mahkra hpe hkam jan lu ai, galaw lu ai, mai tsai wa lu ai, hkrit na zawn n nga mat wa e, ndai ni hku na n-gun jaw ai lam hpe chye lu ai. Kaja wa mung, ndai num langai mi gaw, grai shi nawku jawng sa lam hpe shi tsun ai hku rai nga, shi nnan e nawku jawng pyi n tam sa mat sai lam kaw mi ai gaw, hpa baw majaw nga jang she, shi grai tsawra na, la hkat na daram re madang gaw, la na mi shajin da ai shi a sumtsaw wa hpe she, kanau jan wa majaw swi ra, la kau ya hku rai nga. Rai jang she myit hta grai hkam sha e, kanau jan gaw bai rai, tinang a madu wa shatai na hpe bai la kau ya jang she gaw, grai n pyaw na she, shi hkum ting hpe gung hte jaw bun da hku na hkam sha hku rai nga, asik e yi lawng da hku na hkam sha ai da. Rai timung, ndai tsun nga ai ga hpe na la na shi gaw, nawku jawng man man, man man sa wa shaloi gaw, shi a kanau jan hpe mara dat lu wa ai da. Shi a madu wa n tai mat wa sai wa hpe mung mara dat lu wa hku rai nga i, ndai hku na, nawku jawng gaw hkam sharang ra lam ni, tsawra ra lam ni, shada da, anhte gaw bai, kaning ngu da, hkau chyap wa ra lam ni hpe e tsun, dai hpe n-gun lu hte gaw, shi hku na grai n-gun lu na mai wa, tsai wa lu lam hpe tsun da lam hpe mu mada lu ai. Rai timung, dai ni na ten hta anhte law malawng gaw KBC hpung woi sara ni hpe mungga htawn ai kaw n-gun n lu ai law, sara htawn ai wora loi nyam nyam nga law, nga ni, law law byin ai hku rai nga. Dai ni anhte mung David la gaw n rai, sara David la mungga htawn n dat dai ni. Dai ni anhte mung anhte a Jinghpaw Wunpawng hka lahpung a makam htunghking hku na ngu ga le, anhte dai n mai tat ai hku rai nga, htawn ra, sa lu gaw, nkau mi gaw, sara ni mungga ai n hkyen sa sam ai, nga i, dai ni na mungga gaw grai yup pyaw ai rai nga, nga i, a grai mani ra mungga wa re ai bai nga, dai hku sha, dai ni tsawra ai kanu wa ni hpe, dai ni mungga kaja grai hkrak ai mungga byin na matu, anhte sara ni hpang ga na ma grai hkyen lajang ra i, kyu hpyi ap ra hku rai nga, hkyen wa kaw na chyu pra u ni, ngai hpe jahpaw ya rit. Dai ni, ndai kaw htawn na matu, hpa baw htawn na hpe mung lata ra, anhte ni gaw. Chyu pra u ni ga shaga rit. Hpa baw tsun ra, grau hkrak na, ndai kaw du sa ni hpe grau hkrak n jaw na. Anhte sara ni hpang ga na mung hkyen ra hku rai nga, n hkyen ai sha, htawn ai mungga mung grai chye na ai hpung masha ni, sara ndai dang naw n du hku na hkyen da nga ai, nga na rai nga sai ni ga. Ya, anhte sara ni hpang maga na hkyen ai hte sha ngut sani, n ngut ai hku rai nga. Mungga kaja n-gun lu mungga byin na matu gaw, sara ni hpang ga na mung hkyen ra zawn, sa madat ai hpung masha ni ga na hkyen ai mung grai hkyak ai da. Dai majaw, dai ni, ndai sara kaba Norman Vincent nga wa tsun da ai, hpung masha ni hpang ga na hkyen ra ai shi hpe mung, dai ni nang gaw n-gun jaw kau da mayu ai, lam shi re. Shi tsun ai hta, nambat langai hpa baw ta ngu shaloi, nawku jawng sa ya, nye a ra ai lam hpe mahtai lu na re ngu ai myit de sa u. Ya anhte ni yawng gaw mahtai ra ai hkrai hkrai rai nga i, lama mi, bungli kaja lu na mahtai, ya, num hkawn sha ni mung, dinghku de na matu, la kaja lu na matu, mahtai rai nga dai ni ma i. Ya gaw, mungkan wa ni kasha shangai wa hte na tsawm tsawm htap htap rai lu na, mahtai ra ai ni rai nga i, ngai ra ai mahtai lu na re ngu ai myit hte sa dum u. Lahkawng, nawku jawng man man sa na ngu myit la u, kalang marang sha sa na ngu ma hkum myit la i. Ya dai ni sara du ja gara hku htawn kau da ai. Hpang na bat hta, Dr. Mau Sang gaw hpa baw bai htawn na re, hpang na du na bat hta mung hpa baw htawn na, bat shagu sa na ngu na myit dawdan da u. Kalang marang sa dat, bat ni sa dat, bat lahkawng mat mat wa, bat ni bai sa, bat masum bai mat mat wa, dai hku n re sha, bat shagu, mungga hpe atsawm sha nawku jawng sa na madat na ngu ai hku na myit da u, shachyen da ra gaw rai. Nambat masum, bat 6 ya shana kaw na myit hpe hkring sa jaw u. Shana ip hkru hkra ip u, laban jahpawt manap hta myit zet tsang nga u ga. Gai, grai ahkyak ai i, ya anhte ni nkau mi n dum ai, 6 ya shana she, shana ting bai Facebook bai yu gun ai nhtoi hte gra. Rai sai gaw i, abai na a hpat ya laban re gaw, mai ya nga 6 ya shana gaw ze gaw, rai jang ip n hkru jang she, hpang jahpan laban sa timung, gai, yu mu yu ma de sa, nang kaw yup ga gaw, n nga timung yup gaw gaw wa, i dai ni byin chye gaw rai nga ai. Dai majaw, laban jahpan nawku jawng sa teng hta, zet let na grai hkyak ai, nang zet ja ja, masha ni praise worship mahkawn sa jang, ta hpaw dum nga dum i, adu praise worship grai hkrak ai lu, grai ngun lu, mahkawn hkawt timung, ning ning rai taw dai hku n jaw gaw rai. Dai gaw zet zet let let nna, shang lawm na hkyak ai. Mali, mali hta gaw, myit masin hpe hte hkumhkrang hpe shagrit da u, shaloi wenyi shanu na re. Ya nkau mi gaw nawku jawng sa shaloi, grai shachyen na sa i, nkau mi gaw bat mi hta, laban shani sha re gaw, tai hpung atsam tai ta ai dai sha ma hpun ai shawng gaw sa na shachyen ra i, nkau mi gaw, kana nkau mi gaw wan set ni hpun sa re majaw masha ni n mu ai na tsang na, shawng kaw she i, sa dum re baw n re sha da. Nawku jawng sa ai ten hta, ndai gaw sa dum sai ten hta e, myit hpe shagrit da u, da, mahkra hpe surrender galaw da i, dai ni gaw ngai mungga madat sa re, nye a bungli hpa hpe ngai myit dai, myit hpe shayawm da na, dai shaloi chyoi pra ai wenyi shanu na re, da. Nambat manga hta, sharawng awng ai kabu gara ai myit hte sa u, nkau mi nawku jawng sa shaloi aput apai nga i, dai ni gaw naw, ya wora ni wa, amyu myu nga na i, asin n pyi hkrai tsun dai hku n rai ta, sharawng awng ai myit hte jau jau sa na, hpat ni gaw hpa baw labu hpu na, hpa baw palawng hpu na, bu hpu na ngu yawng hpe di da, gaja sharawng awng ai hte jau jau sa na i, dai hku na sa ra ai da, sharawng awng ai hte kabu gara myit hte sa na, ndai ma lawm ra ai, nga i. Ya, nambat 6 hta gaw, myit hpe azim sha da u, da, gadau gadap myit hte hkum sa, bung bung gaw nga i, myit hpe azim sha sachye da u, da, gadau gadap ngu gaw, kalang lang anhte gaw, ya ndai gaw jang, gaw zaw hkyin da majaw nau n ra ai, anhte Jinghpaw mung hkan na nawku jawng ni gaw, ndai chyu bya hkyin da rai nga. Shaloi she, masha ni yawng du sa, du sai nga gaw, hpang, da sang hpang hkrat sa rai nga. Hpa majaw, dai ni dingsa da dau, pyak ding gaw dau hkrat rai nga i. Masha ni yawng zim sa jang hpang na, krawk krak, krawk krak nga na, hpang gaw bai n dum, shawng du hkra bai sa wa. Hpa majaw, shi ngoi hpe, shi ngoi na masha ni yu ya na hpe, ya ga rai nga i. Gadau gadap ngu ai zawn zawn ni lam rai nga ai i. Dai hku n re da, atsam si mani de, hpang hkrat yang mazim sha na i sa dum, dai hku na sa na hpe tsun ai. Nambat 7, nawku jawng de manghkang hkum la sa, malap da u. Mani na manghkang ngai hpe dai wa dai hku nga ai. Ya, kalang lang dagwi gwi mu jang gaw nga e, dai hkum la sa da. Nawku jawng sha wa de shinggan gaw atawn gaw da u, na manghkang na galaw ra bungli mashu sha galam mahkra hpe dai gaw hkum da. San ja na dai gaw wa madat e, dai hku hpe tsun ai. Nambat 8, n kaja myit hpe tawn kau da u, kalang lang anhte ni gaw ndai nawku hpung hkam ma hpaw da ai komiti ni gaw bungli n galaw, n hpaw da ai komiti gaw bungli grai galaw rai nga ai. Chye n rai, mara tam komiti rai nga ai. Mara gaw kadai hpe hpa baw kaning ngu na ndai gaw, positive mindedness i ndai gaw, gara hku na mara shagun na i. Dai n kaja myit galoi mung, tinang n kaja myit rawng wa rai nga ai. Dai hku na hkum sa la, dai ni sa shaloi, anhte dai ni, anhte rau hkrum lu ai sara masum gaw grai shakya da nga le, ga shadawn ai i, ga shadawn, dai hku ngu ai shadawn ai i. Dai ni anhte Christmas shi mahkawn na ni, grai hkrak ai, mayat mahku n pyaw yan hte rai nga tim, grai pyaw hkra hkawn kau ai, nga gaw tsun ai. Kaja hku na chye lu la na, myit hpe lajang ra hpe tsun ai. Nambat 9 gaw, wenyi n-gun lu na lam hpe mu lu hkra, mu u da. Dai ni ngai nawku jawng sa majaw, wenyi atsam lu na, hpa hpe ngai mu la ra, ga shadawn i. Ya, ramma ni dai ni, shanhte hpan tam ai lusha, mi yet wa sara ni sha taw grai mu na zawn re lu, udi mung lawm mat ai, nga gaw e tsun mi gaw, n-gun lu na zawn zawn re hku na, chye mu ra gaw rai nga. Dai ni sara ni, shawng kaw dung ai ni, gara hku dung nga ai, ndai zawn zawn ai hku na, kaja hku na mu la na i? Dai ni sara tsun na mungga gaw, anhte gara hku na ngai hpe hpa hku na tsun nga ai ngu mung, chye hkam la ra lu. Kalang lang anhte sara ni gaw, sara ya dai ni nang gaw mungga htaw na shangun gaw, ngai hku na gaw ndai gaw kadai hpa re hpa mung n chye ai, asan ja re. Rai timung, mungga gaw lahkawng mungga dai ai ntawng htu hte bung ai re majaw, hkra wa na re. Hkra wa shaloi ngai hpe shadik nga law, sara wora. Ya hte, anhte hpe woi sa na le, sara ni, shi hpe woi nga ai le, hpungtau wa tsun da sai kun nga gaw, dai hku n re. Hpa mung n chye, rai timung, ding wa na ra ai mungga gaw i. Tinang hpe shading, aw, ngai hpe tsun nga ai, ngai hpe nan shading nga ai, rai nga ai, dai hku na hkam da chye ra ai, ngu hpe tsun mu ga re. Shaloi she wenyi n-gun lu ai hku na mu mada wa na. Nambat 10 hta gaw, kaba ai akyu hpe hkam da lu na re, ngu myit hte sa u, da, nawku jawng sa nkau mi kaman shadu yaw. Nawku jawng sa kaw na aten hpe, aw, 70 seng de sa mat yang gaw, mahpraw naw lu na re nga na i, dai hku na le chye ginga. Rai timung, ndai gaw, bat mi hta kalang re anhte ni. Ndai aten gaw Karai Kasang gaw shi hpe nawku daw jan lu san da laban nhtoi re. Laban nhtoi hpe shachyoi shapra na matu Karai Kasang gaw hpan da gaw yawng shi hkring sa ai aten ni hpe tsun da chyalu rai nga. Dai majaw dai ni, anhte nawku jawng sa gaw kaba la ai akyu hpe hkam da lu na re. Kaba la ai ngu gaw, mungkan ga ntsa hta nga ai rai ni gaw, gade ram kaba hpe tsun timung, magwi hta jan na n nga i tsun mayu gaw. Rai timung, kaba la ai ngu anhte n dang tsun ai. Dinghta ga a matu le sumsing a matu mung anhte kaba la ai lam hpe hkam da na re, ngu ai myit hte, sa ra lam hpe tsun mayu hku re. Dai rai majaw gaw, dai ni, anhte du sa nga ai kanu kawa ni, anhte sara ni, mungga hpe anhte ni kaja ai hku na hkam la lu na matu, tinang hkam ga na mung gara hku shajin ra ai, ngu lam ni hpe shajin la na, du na ra bat gaw ndai hku na sa yu ga, shaloi jang anhte myit n-gun lu ai mungga ni hpe madat la lu na byin na re. Ta hpawng mung maga mi hkrai sara ni rai rai shajin ni n mai nga yu ai. Ndai ngu na anhte sa madat ai ni bai shajin wa sa sha, tem, tem, tem nga ngoi wa hpa sha re, lahkawng ga na shajin na sa ga i, ngai chyawm n-gun lu na re. Hong Kong kaw na nawku jawng langai mi gaw grai hkrak ai laika hpe shakap da ai, da. Nawku jawng shang wa ai shawng gaw hpa baw shakap da ta, ngu she, take up your, sorry, ndai gaw, lay down your burden, da i, na a li la lip hpe ndai gaw jahkrat da u, nawku jawng sa wa hpe dai hku tsun ai hku rai nga. Ngu sa wa na, ndai gaw na nawku jawng ngu na bai pru wa de hta bai kap da sa da gaw bai, take up your cross, na a wudang hpe hpai na bai hkawm wa su, ngu na ka da ai, da i. Dai ni mung anhte nawku jawng sa wa dan hta, tinang a li la ai lit grai nga na re ai. Rai timung, myit kata mungga madat ai ten hta, dai ni hpe e, anhte shang wa hkra lang kau da. Ngu sa ai mungga madat la na, tinang a wudang hpe hpai na bai hkawm mat wa shaloi gaw, dai li ai lit ni ma de tsang wa na re i, dai hku na n-gun jaw mayu re. Rai sa, shaloi gaw dai ni anhte makam masham de seng ai lam hpe anhte tsun na rai nga. Makam masham gaw anhte du grai hkyak ai i. Dai majaw Mahte laika daw kaba 17 kaji 20 hta, ndai gaw ma hpa baw tsun na ta, nanhte hpe ngai teng tsun made ai gaw, kamsham ai myit chyinghkrang tum daram nanhte hta rawng rit yang gaw, da, ndai bum hpe wora de htawt sit u, nga jang, sit lu na re. Yesu gaw dai tsun da lu ai ni hpe i, makam masham ahkyak ai lam tsun ai ga rai nga. Dai ni anhte bum hpe sit lu ai makam masham mung, dai gaw chyinghkrang tum daram rawng jang, nga jang da i, ya anhte gaw chyinghkrang tum daram n lu rawng ai majaw, dai ni anhte bum hte bung ai li la ai mi hkying lit ni hpe anhte n lu sit ram rai nga tsun mayu gaw. Dai ni anhte dinghta ga asak hkrung ai hkying ten hta, anhte yawng gaw, prat da, mahkrum madup hka leng kata gaw anhte hkawm sa ten hta, li la ai bum hte bung ai, anhte hta n chyi n mu ai lam, machyi makaw na hkya amyu myu hkrum hkra na re. Rai timung, chyinghkrang tum daram re makam masham rawng sa nga jang, dai bum hpe sit lu nga jang, sit kau lu na re, ngu gaw, anhte myit masin kaw na hkam jan lu na, tawt tawt lai lu na, ngu ai makam hpe tsun ai lam re, ngu hpe i, dai ni anhte hpe sharin ya nga ai. Bai langai mi gaw, Luka laika daw kaba 10, kaji 14, 41, 42 hta kaning nga la ta? Shaloi dai Madu gaw Marhta Marhta, nang gaw amu law law a majaw myit ru nna tsang nga ndai, rai timung, ra rawng ai lam gaw langai mi sha rai nga ai. Marhta hte Mari, Mari gaw Yesu du sai hte shi gaw grai chye, kalang ta jahtai hpyen dum ga madu e, ai chye galaw galaw nga. Rai timung, shagawk de rawng ai kadai rai? Marhta, Madu gaw chye ai. Marhta e, na amu bungli law law hta nang galaw nga ndai, kangka nga ndai. Rai timung, nang hta lama mi ra nga ndai. Dai gaw hpa ta, makam masham hpe tsun ai re, da i. Dai ni anhte bungli law law galaw hkrai galaw na, makam masham n rawng sa nga jang gaw, yak wa lam hpe tsun ai ga rai nga i. Dai ni anhte law malaw, Amerika ga du ai ni, anhte bungli grai galaw ra i, ngai gaw ndai hpe ma n-gun jaw da mayu ai hku rai nga ai. Kalang lang anhte gaw bungli de hkrai hkrai rai masa nga jang, anhte galaw ra ai bungli, ndai hpe ma anhte ni gaw malap mali i, rai wa chye lam hpe ngai ma shadum da mayu ai. Dai gaw hpa ta ngu shaloi, anhte Mahte laika daw kaba 6, kaji 19, 20 hta i, daw kaba rai nga ai. Sorry. Ndai gaw anhte hpa galaw ra ta ngu sai, daw kaba 6, kaji 19, 20 i, manu hte nhkan e sha jahten nna, lagu lagu mi tawk htu nna lagu la lu ai, dinghta ga ntsa e nanhte a sutgan hpe hkum mahkawng da mu. Manu hte nhkan sha jahten lu nna, lagu lagu ni mung tawk htu lu ai hte, n lagu la lu ai sumsing lamu hta e nanhte a sutgan hpe mahkawng da mu. Ndai grai ahkyak ai i, Yesu tsun ai shaloi ndai makam masham hte seng ai, anhte naw asak hkrung ai tinang galaw ra bungli ai hpe ahkyak ai lam hpe tsun da nga ai, da i. Dai ni anhte dinghta sutgan ngu hpe myit dai shaloi gaw anhte yawng chye ai. Dinghta sutgan ngu gaw ya dai ni anhte tam ra dollar, ja, gumhpraw luseng yawng lawm ai hku rai nga i. Ndai hpe anhte mahkawng ra, mahkawng ai. Ndai hte grai aten n mai ma ma dai hpe tsun ai ga rai nga ai gaw. Ndai gaw lani mi na nang n mai la wa mai hten mat ai, da i. Na kashu kasha matu mara jaw bai hkam sa na rai timung, nang nan lu n mai la mat wa ai nga, dai hpe tsun ai ga rai nga. Dai majaw, manu hte n sha si na lagu lagu ni n tawk htu lu ai, sumsing mungdan a sutgan hpe nanhte mahkawng mu, dai hpe tsun ai hku rai nga. Ya nkau mi gaw, ndai dinghta sutgan ngu hpe gaw chye mahkawng ai, sumsing sutgan ngu hpe gara hku mahkawng na ta ngu shaloi, dai ni shawng na ali sha, shawng na Hkristan ni gaw, sumsing sutgan mahkawng ai ngu hpe lam mali hku na shanhte hkam la ma ai, da. Dai gaw nambat langai gaw hpa ta ngu shaloi, ap nawng daw jau lam re, da i ndai. Ap nawng daw jau lam. Dai ni anhte ap nawng daw jau ngu shaloi gaw, anhte magam gun ni hku na, praduk magam gun na ngu na ap nawng ai ni nga na re, da. Nkau mi tinang lu ai aten daw jen du ai arung arai hku na ap nawng ai lam amyu myu nga ai da. Nang du nga shara gaw, nang lu ai atsam na, sak hkrung hkawm sa lam hta, Karai Kasang a magam hta ap nawng mu i, dai gaw sumsing sutgan mahkawng ai lam re. Ya nang nkau mi nang gaw hpung gaw ap nawng ai ni, lahka lahka she grai n sha re ap nawng ai na, dai ni grau malu dan ai yawng, grai malu dan ai. Dai ni anhte hpung magam lu ni shabrai naw sha rai nga sa mayu gaw, anhte hpung tau galaw ni nkau mi, mung madu galaw, nkau mi gaw, ningtau ningbaw, minu ni galaw ni, dai ni bang sumsing sutgan mahkawng nga re, ngu hku na myit hta, myit hta na ap nawng daw jau ga. Lahkawng hta, gam jaw gam ya lam re, da. Dai majaw, shawng na Hkristan ni gaw ndai gam jaw gam ya lam hpe grai na shakut ma ai da. Nawku jawng gaw hta la lu alu hpe matsan yan ni hpe kalang na karum kau re hku rai nga ai. Damya sa tai pyi gaw, damya ni pyi mau ai ram byin ai hku rai nga ai, nawku jawng gaw damya sa tai yang n nga ai, anhte yawng garan kau sai. Gam jaw gam ya lam, dai ni anhte matsan mayan ni hpe gam jaw gam ya lam, dai ni magam gun di sasana hta gam jaw gam ya dat ai lam ni, ndai ni gaw sumsing sutgan mahkawng ai re ngu na shawng na Hkristan ni gaw dai hku na hkam la na galaw ma ai, da. Masum ngu na gaw, myit masin hpraw tsawm ai lam re, da. Dai ni anhte Hkristan tai na, Hkristan tai na myit masin n hpraw tsawm ai re yang gaw, Karai Kasang a hpung shingkang hpe pyi gaw, anhte ni gaw, kaning ngu na ta, nyet kaw pa re ai, da. Myit masin hpraw tsawm na bat n re lu, dai ni anhte ni masha hkrai hkrai re majaw, kadai hpraw kun n hpraw kun n chye i, rai timung chye gaw, Karai Kasang chye ai. Myit masin hpraw tsawm ai ngut ndai mung, anhte n loi la rai nga ai. Anhte a hkumhkrang kata gaw myit masin wenyi hkumhkrang nga re majaw gaw, myit masin salum de hpraw tsawm na matu anhte n loi. Dai majaw anhte Ezekiela laika hkan e, nlung salum hpe la kau na shan salum bang ya na, nga gaw tsun ai ni, myit masin salum ndai tsawm na grai hkyak ai, ndai tsawm na matu anhte wenyi n-gun atsam ra ai hku rai nga i, ndai grai hkyak ai. Anhte lai wa sai 2006 kaw kun ndai Miss Universe kata gaw ai, Japan kaw na numsha Miss Universe lu mat wa. Shi hpe interview lang na san ai shaloi shi tsun ai i, nang ndai tsawm shi lu na matu, nang kyu hpe chye hku na nang tsawm ai hpe shaman ai ladat nga i, ngu lam lahkawng nga ai, nga shi tsun ai i. Langai mi gaw hpa baw ta ngu positive mind re, da shi gaw, lam shagu hpe kaja hku rai mu ai da. Kaja hku mu, kaja hku rai mu na matu shaman ai da. Lahkawng na patient mind e, myit galu ai da. Kaning rai pawt na tsun ai shi gaw, n pawt hkra ai hku na shaman ai da. Shaloi myit masin hpraw tsawm ai, anhte nga wa lu ga, hkumhkrang hpraw tsawm wa lachyum hpe shi gaw la ai hku rai nga i, dai zawn re hpe mu da ai. Mali ngu na gaw akyang lailen kaja lam re da, dai ni akyang kaja. Hkristan tai na akyang laban nga sa nga jang, masha ni grai yu yak wa i. Kalala anhte ni n dum shami yaw ndai akyang laban ai ngu shaloi, kalang mi she, mawtaw ka langan mi, danan ta kaw he lai wa hku rai nga. Makau kaw gaw, kaga, jawng ma ni lai wa yaw she, dai kaw mawtaw ka hka king na adawt lai mat wa hku wa, shanhte yaw hka madi mat wa, mawtaw lai mat wa, hpang htum pa kaw yu dat le gaw, "But Jesus can," nga ai shakam da ai. Yesu gaw dang di lu nga, mana ni gaw hka de anyawp shawen gaw da, n jaw ai Yesu mayu gaw. Yu, mawtaw kaw pyi gaw akyang kaja pyi naw sa da gaw. Dai ni anhte kalala, anhte hpunta palawng ni gaw, jan shet ni lawm ai, n dum ai. Ye, masha de sa ga law hkat taw nga, ye, Yesu gaw dang di lu ai nga na, sa ga law hkat taw zawn e, akyang kaja lam rai na hkyak ai yaw. Dai ni anhte Hkristan langai tai jaw, manu dan ai lam gaw akyang kaja lam ni re, myit masin sanung hpraw tsawm ai lam ni re, dai hpe anhte manu shadan nga, i. Kalala anhte gaw, ya gaw kadai mu sai, ndai gaw akyang de gaw laban kaw na re, nga ai. Chyum jawng ma ni gaw kyep mi hkawm ai shaloi mung, anhte Htingna Ginwang gaw, mihta langai sha nga grai chyat ai hku rai nga. Naba kaw na lung wa lu she, mihta shara n lu jang she, shanhte gaw jan hpan galaw sai hku rai nga. Dai gaw hpa baw galaw ta, camping report wa ta nga she, kai, Htingna ga le camping hkawm ai gaw n loi ai da. Ngai gaw shara n lu na, shara lu na matu, Myen num ni hpe sanit hte achyaw ai rai nga ai. Hkristan camping hkawm ai ni sanit hte achyaw hkawm na shara la taw nga ai. Hkristan ni na e, tsun yu gaw, report madat yang rai mani na zawn gaw nga tim, n jaw taw nga tsun yu gaw. Dai camping hkawm ai ni, o, dai zik bai kap hkawm rai, sanit hte gaw bai achyaw hkawm rai, bai yak sai bai i, dai hku na, dai ni anhte Hkristan dai ten hta, ndai zawn ai lam ni gaw, dai ni anhte a matu rai ahkyak nga lam hpe tsun yu ai. Sumsing sutgan hkawng ga, dinghta sutgan hpe tam ba na, aten htum a dai ni n tai ga, ngu na aten makam mama matu tsun yu ai. Ya, dai ni anhte Chyum laika kaw e hti da ai, ndai, anhte Hebre laika i, Hebre hpung masha ni gaw shagun dat ai laika, ndai hpe anhte ni, ndai kaw na anhte ni gun da na lam re. Hebre hpung masha ni ngu ai shaloi da, dai ni anhte Hebre hpung masha ngu ai kaning rai ni ta? Hebre laika ka sara wa, anhte dai hku law malaw mu hku rai nga i, nau kasa Pawlu rai sa mai ngu timung, nau chye ka majaw, Hebre laika ka sara alap mi langai na re, dai hku ma ni htan ai, dai majaw Hebre laika ka sara wa ngu ai hku rai nga. Ndai gaw, Yuda Hkristan ni a lam e tsun, sorry, ndai gaw, Hebre masha ngu ni gaw Yuda Hkristan ni re da. Yuda Hkristan ngu ai ni gaw kaning rai ni ta, ngu shaloi gaw, ndai ni a yak ai lam rai nga tsun yu gaw. Mani ngai tsun sai ye, shan wa ni nga lu na nga jaw sha gaw rai nga. Dai gaw she, i ga ma mung lawm wa, kyu hpyi ai shaloi she, nga jaw bat na ma, i ga ma mung dai gaw htit, kasha ni hpe kyu ai hpyi, kyu hpyi ga, kyu hpyi ga, htaw sumsing lamu na ngu jang, yau wa kawm she, nga jaw mat ai, mi ga ma e. Kalang lang, dai Yuda Hkristan ni ma dai hku sha re da i, Karai Kasang hpe gaw ga timung, dai ni naw maja taw ai myit rawng ai hku rai nga i. Htung a majaw, makam masham hku sa wa ra rai timung, shanhte gaw ndai htung tara hpe mung tam dat ai i, u dai mung mada, ndai dai mung maja re hku rai nga i, dai zawn zawn ai ni re da. Dai majaw, dai Yuda Hkristan ngu jaw, grai yak ai majaw, dai Hebre laika ka sara gaw, dai ni shadum ra. Makam masham ngu yang gaw, kalang nan de atsam hte kamsham ra ai lu, shaloi nanhte chyeju lu na re lu, dai ni tsun ra hku rai nga i. Makam masham ngu shaloi gaw, shawng na ni jahkum tsup ai ra ai lu, Yesu hpe sha asi yu na sa ra mu re, ngu na tsun ra hku rai nga i. Dai ni anhte mung kalang lang, Yuda, ndai, sorry, Hebre masha ni zawn zawn ai Hkristan ni law law anhte ni byin chye i. Karai Kasang e, Karai Kasang e, oi, ngai nga i. Karai Kasang e, Karai Kasang e, oi, hpa baw ta nga. Kalang lang gaw tsun yu, Karai Kasang hpe sha kamsham na lam hta gawng kya chye hku rai nga. Ding ding man man kashun magru, mani ma tsun sai i. Anhte Mayen gaw gaw, ndai sata chau grai mying kaba rai nga. Anhte Mayen laika ni chye na re. Ayan shani shagu sata chau du dai dai gaw ai, sata chau hkrai rai nga. Kaja wa gaw sata chau hkrai n rai nga. Dumsu sha ni jahkraw hpe sata chau ngu na masu du dai rai nga. Dai a htung gaw langai mi gaw shan la lahkawng, madu jan gaw sata chau, ndai shi gaw ameta chau du dai hku rai nga. Ameta chau du jang she, n lu dut hkraw, yan ta hpe du wa lim man hta la wa jang she, ning nu e, nang gaw anya sha si taw nga, Hkristan yan la wa she. Ya na nan ndai gaw, ya nang ameta chau ngu na tsun sa, dut sa nga jang, nang sum na lu, Sum na lu, she myit yu, ya ngai na hpe hpaji jaw ga, Sata chawk ngu na byeng na sa dut su, ngu wu rai nga. Shaloi gaw madu jan gaw ai n hkawn ai she gaw Hkristan rai nga. N le, nang hpaji jaw jang gaw ngai sa dut yu ga, ngu sai gaw rai nga. Gaja wa myi hta hkring taw nga ai she sa wa, limban gaw hpai na. Shi gaw madu wa sum dat sai re majaw gaw, byeng sai gaw rai nga. Sata chau ya me, sata chau, she kazik ga. Limban gaw she, she kazik ga, gaw shi grai grai ngu la gaw rai nga ai ye. Sata chau ya me, sata chau, she kazik ga. Num nang e, bai ngu la la re. Shi n hkraw taw rai nga na myit gaw ai. Hpa gaw shi na gaw sata chau n re majaw gaw, shi myit hta n hkraw taw ai. Hkristan langai re majaw gaw i. Dai ni kalang lam na Hkristan ni masu ra wa sa nga jang, she kazik ga, ning e, ngu la la di ga i. Matsing da lu law, ya nanhte ya sara ni, tsun da mungga ni ngam da ra re law. Ya nanhte mawdaw hkawt sara hkan ai mi, masu ra wa sa nga jang, she kazik ga, she kazik ga, ngu la mu, shaloi nanhte dum wa na ra ai i. Dai ni ma nanhte chyawm sha la ga. Ya ndai Hebre masha ni ngu ai ni gaw ndai hku re hku rai nga ai, she kazik ga ni rai sa ndai ni ma. Masu chye ai kalang lang gaw, Karai Kasang hpe myit let machye pya ai ni rai nga ai, htung tara hpe mung madat ai, n kam kat ai sha ni gaw, ndai hku re ni re da. Dai re majaw gaw, ndai makam masham lam hte sai na, shanhte hpe ndai Hebre laika ka wa sara wa gaw shadum da ai re. Dai majaw dai ni, ngai hku na makam hpunda, makam masham law law nga kaw na, kam mu kam sham ai le. Anhte hpunda de bai makam masham rai na majaw, hpa baw ni ra nga ta? Ndai hpe ga kaba, ga baw hku na ngai langai hte langai, tsun gun jaw mat mayu ai hku re ngu, makam hpunda dep ra hku rai nga. Kam gaw kamsham na anhte, wam wa, wam wa re makam masham hte gaw, anhte dai ni Karai Kasang anhte myit dik na n re i? Oh, nkau mi kam gaw kam na, yung naw yung de machyi ye bu nga i, nga dai hku nga gaw rai nga. Yung chyi ya me nga, yung naw yung de machyi ye bu, ဒါမျိုးလူစားတွေလည်း အများကြီးရှိတယ် ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ သက်တာမှာပေါ့နော် ကျွန်တော်တို့ တခါလေ ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်ခြင်းမှာလည်း တကယ် အများကြီးပဲ စဉ်းစားစရာတွေ။ ဘုရားသခင်ကိုပဲ သစ္စာရှိရှိ ယုံကြည်မယ့်အစား တခြားတွေလည်း တခါတလေ သွားချင်တယ် အမျိုးမျိုးပေါ့လေ ပြောချင်တာ။ ယုံကြည်ခြင်းမှာလည်း သစ္စာတရားရှိဖို့ လိုပါတယ်ပေါ့နော်။ လည်းမူတဲ့ အခက်အခဲကိုရဲ။ ဆိုတော့ dai ni ngai hku na makam masham, hpunda de bai makam masham pyi na majaw, nambat langai gaw hpa baw ta ngu shaloi, faith is living that God nga i. Faith is living that God. Makam masham gaw Karai Kasang hpe sha kam ai makam rai ra ai yaw. Hebre masha ni tsun na, ura kap, li kap dai hku n re tsun mayu ga i. ယုံကြည်ခြင်းဆိုတာ ဘုရားသခင်ကိုသာလျှင် ယုံကြည်ရမယ်။ ဘုရားသခင်ကလည်း ပြောထားပါတယ်။ ပညတ်တော် 10 ပါး နံပါတ် 1 မှာ ဘာလဲ။ ငါမှတပါး အခြားသောဘုရား မရှိ။ Dai tsun ai lu, ngai hta lai kaga Karai shi chye n nga ai. Karai Kasang gaw dai hku tsun da ai. Dai majaw ni anhte kamsham sai nga jang gaw, Karai Kasang hpe sha kam ai makam rai ra ai da. Ya anhte makam tsun ai ngu gaw, Daniela makam ni ma ni mu i. Karai Kasang hta lai na kadai hpe n nawku lu ai. Ya anhte hpe challenge grai nga wa sai re lu dai ni. Anhte Facebook hkan yu let dai ni, anhte Muslim ni, Hkristan ni hpe sat wa n re ye. Nkau mi gaw, hpa n chye na sat hkrum ai ni mung nga, Hkristan ni a myit sat hkrum ai le i tsun mi gaw, ma ni hpa n chye shi. Nkau mi gaw, Karai Kasang a majaw ngai hkrum hkra ani mi gaw, Karai Kasang a ga hku na grau mi hkrak nga ai, da i. Kamsham ai majaw, kamsham sai majaw na, amyu myu hkrum na re kasa hpaw lu kayu n tsai ai hpe. Shi moi na kaning re officer kaba re ai timung, Hkristan tai wa kaw na gaw, shi hpa baw nga timung, Hkristu Yesu a matu ngai hkrum ai ndi gaw grau pyi naw myat ai. Yesu a matu sak hkrung ai gaw grau hkrak ai, dai hku she sa wa hpa rai nga i. Dai majaw dai ni, anhte makam masham ngu shaloi gaw, Karai Kasang hpe sha kam ai makam hku na ni sa ra ai. Ya, Chyum laika gaw makam masham a kawa gaw dai ta? Abraham re. Abraham ndai makam masham hpe lu la na matu, Karai Kasang hpe sha kam ai rai nga shi gaw i. Karai Kasang tsun ai ga hpe madat ai shi gaw, shi ra kahpang galaw shi. Shi hpe Ura mare na Karai Kasang gaw, gai, nang hpe ya ngai madun na ra de ai mungdan e nang pru sa wa su, ngu yang, shi n du ga de sa na matu, n loi la ai rai nga sai ni gaw. Rai timung, Karai Kasang a nsen, Karai Kasang a ga hkaw re majaw shi kam ai myit hte sa mat wa ai. Amyu myu rai nga shi mung dai gaw, dai gaw she shi kamsham ai a majaw, shaman chyeju shi hta yu wa ai. Shi kashu shi a matu mara ni hta kaba wa na, law htam wa na shi hpe tsun da hte maren, dai hku na akyu hkam la hpe mu mada lu ai. Testing, kam ai, anhte. Dai ni Mawshe, Egutu kaw na le Israela masha ni hpe woi sharawt wa law mung, shi kadai hpe sha kam ai ta? Karai Kasang hpe sha kam ai gaw rai nga. Ningbaw langai rai timung, shi hpe woi awn ai ningbaw nga ai, dai hpe kam na shi sa wa ai ta? Shi woi shadu na sha dai hte mat wa ai, ngu hpe mu mada lu ai. Dai majaw, dai ni, Chyum laika kaw na, makam masham hta mying hpawng ai ni hpe yu dat yu shaloi gaw, law, Karai Kasang hpe sha kam ai makam i, ndai ahkyak ai gaw rai nga. Dai ni anhte kalang lang gaw, Israela myu masha ni pyi gaw, daw da, ndai majan gasat na aten hta e, Karai Kasang hpe kalang lang gaw, myit let pya ai hku rai nga i, salam sha ni, rai timung shanhte dai zawn jang majan sum ai hku rai nga. Shanhte majan dang na matu, majan gasat dat loi hpa baw hpai sa rai, sakse sumpu hpai sa n rai i? Sakse sumpu dai gaw Karai Kasang rawng ai da. Sakse sumpu hpai sa na majan gasat loi shanhte majan awng wa gaw ngadang wa ai. Majan n gasat na sa jang, u, hpang de bai hta gaw sakse sumpu dai bai. Rai jang gaw, ra jang shaw lang, ra jang gaw tawn kau da, hpa baw de bung wa rai, sabuai hkyin de bung wa sa, Karai Kasang gaw i. Anhte sabuai hkyin bai kalang ra jang gaw hpyen di n rai, n ra jang gaw bai, kazu kau, dai gaw rai nga. Karai Kasang gaw dai gaw mau wa sai da. Ndai Israela masha ni law, ngai hpe ra jang sha shaw lang, n ra jang bai bang kau da re ai, Karai Kasang shadu sai. Dai majaw, anhte BC 500 jan i dai gaw ai, ndai Yerusalem nawku Htingnu hpe Nebuhkadneza wa jahten kau shaloi, ndai bani ni tit ta, ndai ma hten hkawm mat wa hku rai nga. Shaloi gaw Israela amyu masha ni grai bang bang dai wa, hpa baw majaw, why? Ndai hpa baw majaw hten mat wa ai, ngu shaloi gaw, ndai gaw theologian sara ni, chyum ninghkring ni tsun ai i. Karai Kasang gaw ndai sakse sumpu hpe shachyen kau hkrum na ahkaw ahkang jaw kau gaw, da, ngai ngu ai Karai Kasang hpe ndai Israela masha ni gaw sade kata kaw sha rawng ai Karai Kasang shadu sai. Ngai ngu ai Karai Kasang gaw sade kata kaw sha rawng ai Karai Kasang n re, shara shagu hta nga ai Karai Kasang n re, ngu hpe shanhte bai chye ra sai, ngu na, shen kau ai ahkang jaw kau re, da. Shanhte Israela masha ni a matu gaw mauhpa gaw byin mat wa ai. Karai Kasang gaw shanhte a makam hpe bai hkying kau ya hku rai nga i. Ya, dai ni anhte kalang lang, anhte ma Karai Kasang hpe kam ai lam hpe ai. Ra ai shaloi sha kam da, n ra jang gaw tawn kau da. Ya, anhte gaw makam pyi gaw grai shai wa nga sai i. Malaysia kaw nga shaloi makam gaw grai strong faith re na yawng rai na i. I rai ta? Galoi anhte UN lu na, galoi sa wa lu na, kaning rai na ngu na, grai kyu grai hpyi hku rai nga i. Ya America ka du wa shaloi gaw, le na n ra wa i, sakse sumpu hpa hpa le na, dai hku n mai ai, da Karai Kasang hpe dai hku n mai. Tinang a asak hkrung lam, ကိုယ့်ရဲ့အသက်တာမှာ အင်မတန်မှ အရေးကြီးတဲ့ လမ်းပြရှင်က ဘုရားသခင်ပဲ ဖြစ်တယ်။ ဟာလေလုယာ ပြောပါ။ Okay. ဘုရားသခင်မလမ်းပြလို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဒီလိုနေရာမှာလည်း ရောက်နိုင်ဖို့ အကြောင်းမရှိပါဘူး။ ကျွန်တော်လည်း ဒီလို ပညာတော်သင်ရင်းနဲ့ ဒီကိုရောက်လာဖို့အတွက် တကယ်လည်း ဘုရားရှင်ရဲ့ နာမတော်ကို ချီးမွမ်းပါတယ်။ Lai wa sai ten hta, ngai ma kalang mi Hawaii de, ndai sa na matu kalang mi shawk ga hku rai nga. 2 lang 2 ကြိမ် ကျွန်တော် ဗီဇာဝင်တဲ့အခါမှာ ဗီဇာ တစ်တိုင်း reject လုပ်ခြင်း ခံရပါတယ်။ မရဘူး။ ဆိုတော့ တစ်ခါ ဗီဇာဝင်တဲ့အခါမှာ သံရုံးမှာ ဒေါ်လာ 135 ကျပ် ပေးရတယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့လို သနားကမဆရာတွေရဲ့ ဒေါ်လာ 135 ဆိုတော့ အဲ့အချိန်မှာ မလွယ်ကူတဲ့အရာ ဖြစ်ပါတယ်လို့။ 1 သိန်းကျော်ပေါ့နော်။ ဆိုတော့ တစ်ခါသွားတဲ့အခါ ပလုံတော့ မမီဘူး။ သူတို့က ယူသွားလိုက်ပြီ။ ဗီဇာလည်း မပေးဘူး။ နောက်တစ်ခါ ပြန်ဝင်တယ်၊ မရဘူး။ ဆိုတော့ အမေရိကန် မင်းတို့ ဘယ်လိုလဲ။ ဟုတ်ကော ဟုတ်ရဲ့လား။ လူတွေကို အရမ်းစာနာထောက်ထားတဲ့ အမေရိကန်၊ အခုကျတော့ ဗီဇာလည်း မပေးဘူး။ တစ်ခါဝင်လို့ရှိရင် ဒေါ်လာ 100 ကျော်၊ 100 ကျော် လိုက်တော့ ဆုတောင်းထားခဲ့တဲ့အခါမှာ ဘုရားရှင် တစ်နေ့တော့ ဒီအမေရိကန်နိုင်ငံကို ရောက်ဖြစ်အောင်လို့ ပို့ပေးပါ။ ဆုတောင်းထားခဲ့တော့ လွန်ခဲ့တဲ့ 2012 မှာ ကျွန်တော် မမျှော်လင့်ဘဲ ဒီ DMin program ကို entrance ပေးတဲ့အခါမှာ အောင်သွားပါတယ်။ ဆိုတော့ နော် အမေရိကနိုင်ငံ ရောက်လာဖို့ရတဲ့ ဘာမှ ပိုက်ဆံလည်း ကုန်စရာမလိုဘူး။ ကျွန်တော်တို့ ပထမလာတဲ့အခါ အားလုံးက ကျွန်တော် Cedar Rapids က အားလုံး သူတို့ လေယာဉ်စရိတ်ကအစ သူတို့ ကုန်ကျခံပေးတာပေါ့နော်။ အဲ့လို ကျေးဇူးတော်ခံရပါတယ်။ သွားတဲ့အခါလည်း မျက်နှာကြီးကြီးနဲ့ သွားရတယ်ပေါ့လေ။ I-20 student visa နဲ့ သွားရတယ်ပေါ့နော်။ အဲ့ခါကျတော့ အော် အမေရိကန်နဲ့ တွေ့လား၊ နင်တို့ မပေးတဲ့အခါ ရှိတယ်လို့ ငါ အခု သွားနိုင်တယ်လေ ဆိုတဲ့ ပုံစံလေးနဲ့ပေါ့နော်။ ဒါ ဘုရားရဲ့ ကျေးဇူးပါ။ ကျွန်တော် သက်သေခံခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ So mayu gaw, dai ni anhte Karai Kasang a lam hpe myit yu let gaw, anhte grai shakawn hpa law law re. Karai Kasang n lit jang ya, anhte hpa mung n byin wa yaw. Dai ni Wunpawng sha ni ma grai naw Karai Kasang hpe kam ga, makam masham n shayawm ga tsun mayu gaw, laban mung man man sa ga, sharin hpawng nga yang mung aten dep dep man man mung sa ga i. Dai mang ra ai. Sara ni gaw sa la law, na, kalang rang sha di gaw, la kraw sha si mu, nga gaw n re sha. Sara manam ni tu da, ja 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 na sa ra i, anhte ni tsun mayu gaw le. Tsun mayu gaw, ndai kaw na ni hpe n tsun ai law. Tura kaw na ni hpe tsun ai. Tura kaw na ni. Dai re majaw, dai ni anhte makam masham hta shakut ga. Makam masham ngu ai dai ni, nang gaw hpung woi nga ni a lit sha n re. Anhte hpung hta hkan sa nga ni a, grai hkyak ai law ndai. Nanhte n sha lawm sa nga na ndai IKBC mung kaman sha re. Nanhte kamsham ai hpung masha ni a dan dawng ai, tang gaw hpung tsup ai, nanhte a mai kaja lam madun ai majaw she, ndai buga hpung gaw dan dawng wa na rai nga. Sara Maw San Awng ya yang e sai, shi grai sha re dai n re ai. Doctor Maw San Awng mung woi awn ra zawn, shang lawm na ni mung grai ahkyak ai hpe tsun yu ga i. Anhte sagu rem na nsen hpe sagu ni madat ra hku rai nga. Sagu rem wa hkrai nga na sagu ni n nga sa yang, dai mung lachyum n pru sha rai nga. Sagu ni hkrai nga na sagu rem n nga sa yang, dai mung lachyum n pru wa zawn, dai ni, anhte nawku hpung hta Karai Kasang hpe sha kam ai makam masham sa ga. ndai hku re le, ကျွန်တော်တို့ ဒီ ရန်ကုန်လိုမြို့မှာ ကျွန်တော်တို့ ခိုဥရာနီလဲ။ ဥရာနီ ndai လျှပ်စစ်သွားနေတဲ့ ကြိုးပေါ်မှာ သူတို့ သွားနင်းတဲ့အခါမှာ ဓာတ်မလိုက်ဘူးတဲ့။ ဘာကြောင့်လဲ။ သူတို့က ကြိုးတစ်ချောင်းကိုပဲ မြဲမြဲကိုင်ထားလို့ ဓာတ်မလိုက်ခြင်းဖြစ်တယ်။ အဲ့မှာ လျှပ်စစ်သွားနေတာပဲလေ။ ဒါပေမဲ့ လူသားတွေမှာတော့ ဓာတ်လိုက်တယ်။ ဘာကြောင့်လဲ။ ကြိုးနှစ်ချောင်းသွားကိုင်ပြီးတဲ့အခါမှာ ဓာတ်လိုက်တယ်။ ဒါကြောင့် ဘုရားကို ယုံကြည်လို့ရှိရင် ဘုရားကိုပဲ ယုံကြည်ပါ။ တခြား ဒီ ယုဒခရစ်ယာန်သားတွေပေါ့နော်၊ တခြားကြိုးကိုလည်း သွားမကိုင်ပါနဲ့။ ဒါတော့ ကျွန်တော် ရိုးရာထုံးစံဆိုတဲ့မှာလည်း သိပ် ဟို ဘာပြောမလဲ၊ အများကြီး ခေါင်းထည့်လို့ မလုပ်ပါနဲ့။ ဘုရားကို ယုံကြည်တဲ့အခါ ဘုရားကိုသာလျှင် ယုံကြည်တဲ့ ယုံကြည်ခြင်း၊ faith is believing that God ဆိုတဲ့ပုံစံနဲ့ သွားပါ။ နံပါတ် 2 အချက်၊ faith is obey. Makam masham mung gaw madat mara lam lawm ra ai, na kai. ယုံကြည်ခြင်းမှာ နာခံခြင်းဆိုတာ ပါရမယ်။ ဒါပေမဲ့ လူသားတွေ ခရစ်ယာန်တွေမှာရော နားရှိသော်လည်း မကြားသူများ ရှိပါတယ်။ I rai ta, na gaw du le, rai timung, na ni grai nga re lu. Mungga na tsun na gaw, na du ni gaw na la mu ga, na du ai ni n na la ni law law nga ai. I dai ni anhte gaw, sa gaw sa le, na la ni hpring mung sa ni, na gaw du sa dam da, hpa baw tsun ai re mung n chye, i dai zawn rai nga ga. Ga san san yu mung, jang mung grai chye mat rai ni le, i tsun yu gaw, rai nga ai. နားရှိသော်လည်း မကြားသူများ ဖန်နီးနာ ai, na i. ကြားသော်လည်း အနက်မသိသူများ ဒါလည်း ရှိသေးတယ်။ ဘုရား ယေရှုရဲ့နောက်ကို လိုက်တဲ့ လူထုတွေက ယေရှုပြောတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို နားမလည်နိုင်၊ အနက်မသိတာပေါ့ ပြောချင်တာ။ ကြားတော့ ကြားနေရတယ်။ ယေရှု ဘာကို ပြောနေသလဲ။ သင်တို့သည် ဤလောက၏ ဆားဖြစ်၏။ ဆားဆိုတာ ငါတို့က ဆားလည်းမဟုတ်။ အေး သဘောက သူ့အနက်ကို။ ဆိုလိုတာက သင်တို့သည် ငါနဲ့ သက်ဆိုင်လာပြီ။ ဆိုတော့ နင်တို့ဟာဆိုရင် ဆားလိုပဲ။ ဟင်းမှာလည်း ဆားမပါလို့ရှိရင် အရသာမရှိသလို၊ လောကကြီးမှာလည်း မင်းတို့ ကောင်းမြတ်တဲ့ ခရစ်ယာန်တွေ ပါမှသာလျှင် အရသာရှိတဲ့ လောကကြီး ဖြစ်လာဖို့ ဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့ အနက်လေးတွေပေါ့နော် ပြောချင်တာက။ Ndai hku na chye na ra ai, da. တချို့ကျတော့လည်း ကြားသော်လည်း မလိုက်လျှောက်သူများ ရှိပါတယ်။ ဒါတော့ ခက်လာပြီနော်။ ကြားတော့ကြားတယ်၊ သိတယ်၊ ဒါပေမဲ့ မလိုက်လျှောက်နိုင်ဘူးလေ။ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကျွန်တော် သင်တဲ့အခါကျတော့ အရမ်းနားလည်တယ်။ အို ဆရာတွေ သင်လိုက်တာ 1 ပေလောက် သင်လိုက်တယ်။ ကိုယ်နားလည်တာတော့ 10 ပေလည်း နားလည်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ခက်တာက မလိုက်လျှောက်တာ ခက်တာ။ နှုတ်ကပတ်တော် ဘယ်လောက်ပဲ အရည်ကျိုလောက်ထားပေမဲ့လည်း ကျွန်တော်တို့ မလိုက်လျှောက်လို့ရှိရင် ဒါ အချည်းနှီးသာ ဖြစ်ပါတယ်။ ဟုတ်လား။ ဆိုတော့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကြားခြင်းနဲ့အတူ လိုက်လျှောက်တဲ့သူများ ဖြစ်ဖို့ရန်အတွက် အားပေးချင်ပါတယ်။ အာမင်ပြောပါ။ အာမင်။ လိုက်လျှောက်နိုင်ကြပါစေ။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ ကျွန်တော်တို့ ဆက်ပြီးတော့မှ ကြား၍လိုက်လျှောက်သူများ ဖြစ်ရမယ့် အသက်တာပေါ့နော်၊ အရမ်းအရေးကြီးပါတယ်။ ဆိုတော့ ယုံကြည်ခြင်းမှာလည်း ဒီကြားပြီးမှ လိုက်လျှောက်တဲ့ အသက်တာ အရမ်းအရေးကြီးပါတယ်။ နာခံခြင်းပေါ့လေ၊ နာခံခြင်း။ ဆိုတော့ ဒီနေ့ နှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာ ကြည့်တဲ့အခါမှာ အာဗြဟံ na အသက်တာပဲ ယူတတ်တယ်ဆိုတော့ အေး ndai grai hkra hkra gaw rai nga, shi gaw Karai Kasang ga hpe grai madat ai wa re, pru hkawm sa i, hpang jahtum, shi hpe jaw ai kasha kadai rai? Isak. Isak hpe mung shi jaw sai lu, hpa nga hpa baw bai nga ta, Karai Kasang bai shagyeng wa sai gaw, na kasha hpe hpa baw ta, gara bum de rai? Gara bum de? Woi sa na, Moria bum, i, woi sa na kasha hpe hkungga nawng mu, rai sai gaw, i, gai, tinang na kasha hpe Karai Kasang ndai gaw gara hku rai nga wa, ngu ta, ya nye kasha hpe mashi jaw na ya hkungga nawng mu bai nga. Hkungga nawng ai wa hpa baw ta, si wa baw bungli rai nga, n rai i? Masha rai grai mi ya, rai timung, shi gaw madat ai. Karai Kasang tsun ai de, Karai Kasang gaw ya, u gaw du sa, anya sagu langai mi shi de dat na ra, shi de hku n re tsun ni gaw, da lai du madi u. Rai timung, Karai Kasang tsun ai re majaw, Karai Kasang ga hpe madat na, dapdip mating hkan nang hkan tsang na, Karai Kasang gaw, Karai Kasang ra hku shi galaw ai, madat ai. Kasha hpe hkungga nawng nawng hkyen ai dan hpa baw ta, sagu langai mi, dai gaw ai, nung daw daw hpe, ne, Abraham e, dai hpe hkum galaw, dai gaw sagu dai hpe nang gaw hkungga nawng mu, nga na tsun dat ai shaloi, ndai ni gaw madat mara ai a lam rai nga ai tsun yu, makam masham ngu da, madat mara ai lam lawm ra ai. Dai ni anhte langai hkrai mung, Abraham zawn zawn nan rai timung, dai zawn zawn rai wa hkra dip hkra anhte madat mara ga. Kam gaw kamsham na anhte n madat sa yang, dai mung, ဘယ်လိုပြောမလဲ၊ ယုံကြည်ခြင်း လူသေပဲလား လဲဆိုမျိုးပေါ့လေ။ ယုံကြည်ခြင်းမှာ လူသေဖြစ်နေတာ။ ဘုရားသခင်က နှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာ လိုက်လျှောက်ဖို့လည်း အများကြီးပြောထားတယ်။ လုပ်ရ၏၊ မလုပ်ရ၏ဒီမှာ ပြောထားတာ။ ကောင်းမကောင်း ဒီမှာ အများကြီးရှိတယ်။ ဒါ သူသွားမယ့်အရာလေးတွေ၊ လုပ်ရမယ့်အရာလေးတွေပေါ့နော်။ နာခံရမယ့်အရာလေးကိုလည်း ကျွန်တော် နာခံပြီးတော့ သွားရအောင်။ ဒီနေ့ ဘုရားစကားကိုလည်း နာခံဖို့လိုသလို၊ အသင်းတော်စကားကိုလည်း နာခံဖို့လိုပါတယ်။ Kalang lang nkau mi anhte hpung a ga hpe madat lale nga amyu myu jang, အသင်းတော်ကမှ မပျော်ပါနဲ့ ဆိုပြီးတော့။ ဒါကြောင့် ဒီနေ့ anhte na tu na, na la na, hkan nang hkan sa ni tai ga, ngu na, makam masham i, faith is obey, ngu nde lawm ra ai. Nambat 3, faith is seeking to God. Makam masham ngu gaw Karai Kasang hpe sha tam nga ra ai. Ngai galoi dan na Karai Kasang hte ngu na, Karai Kasang ngai hpe galoi ga shaga na, Karai Kasang hpe sha tam ra gaw rai nga i. Rai timung ya nkau mi gaw Karai Kasang gaw n mu mada re majaw, gara hku tam na chye nga i, dai reason rai nga, reason. Karai Kasang hpe mu na na matu anhte nkau mi gaw ndai hpan da hpe yu na tam ai, da. Mungkan ga sa, oh, how wonderful. Grai grai mauhpa lam ni Karai Kasang hpan da ya i, mauhpa lam ni i. Gade ram mauhpa lam rai ta, ala, ndai ni hpe yu na, bang lai hka lam da, lakma na da, ya nkau gaw tsun ai i. Makam masham, anhte sara wa gaw shi dai galaw law rai hpe rai nga. Ya ladi ndai mang da, lakma na Karai Kasang hpan da gaw, nhtang hku lakma rai sa nga jang da, marang hkrat hku na re da. Ngai hkan sa sa mi yak na gaw rai nga i. Karai Kasang hpan da lam gade hkrat ngu hpe tsun yu ga le i. Dai ni anhte a matu ndai lamu hkra du hkra ladaw ni hpan da ya ai, hka ni hpan da ya i. Anhte rau na wa Jinghpaw ni gaw Karai Kasang chyeju hpe grau shakawn na lu ai, Karai Kasang hpe grau tam ra ai ting re. Dan nan re anhte Myen mung kata gaw, Jinghpaw mung kaw sha lungseng ni sa bang da ya. Ya padi bai pru wa sai lu, padi ngu pat rai nga i tsun yu wa, payin nga rai nga. Ndai zawn zawn rai ni re, shakawn dat na i, awa yawng ni re, dai payin ya pru wa sai i, dai shakawn na matu la sa rai nga. Shakawn na matu Karai Kasang a chyeju hpe shakawn dan na matu la sa i, payin ni pru wa, ja shara shagu pru wa, ja gaw sung ai de harung sa mai ngu, ntsa hkan ga hkan mung agat da tsun na rawng ri lu, Jinghpaw mung gaw, man mu singhkan hkan ni dai hku htu sha rai nga tsun yu gaw. Oh, salim ni pru wa ai, amyu myu rai nga, yi nan ni pru wa da nga sa htu yu bai n rawng ni nga, yin gaw mi gaw, tim ya hpang grai rawng wa na, Jinghpaw mi ten hta rawng wa na rai nga le. Bai na amyu myu rai nga, ya nlung nlung, oh, lungseng pru da, lungseng pru da, ya anhte mung gaw ndai htingnai kaw sha gaw, ya, oh, ra mu ni mauhpan hkan ni ma lungseng grai pru wa sai ya i. Ya gaw mali hka nlung pyi naw manu dan wa sai. Mandalay ta ni ga lungseng n mari sai, anhte gaw. Mali hka nlung sa mari sai ya gaw. Ndai hpe she Mandalay ta la yu mat wa, dai gaw bai ju, bai baw, mi mu di na bai dut sha sai gaw rai nga. Manu dan ai lam i tsun yu ga. Dai ni, Karai Kasang gaw ndai zawn na anhte hpe, hpan da lam e yu na Karai Kasang a hpe e, anhte mu mada mai ai, ngu hpe tsun yu i. Bai na Karai Kasang gaw shi hpe anhte wenyi re majaw, san seng ai majaw n mu mada timung, gade hku na mu mada na, Yesu hku na anhte shi hpe mu mada ai, da. Karai Kasang gaw shi hpe mu mada, shi hte langai hta re da, Yesu hte Karai Kasang gaw. Dai majaw, Yesu sak hkrung dan ai gaw Karai Kasang hpe mu mada na matu re, nga i. Rai timung, anhte Yesu naw sak hkrung ai ten hta, na mabyin nga i ndai gaw ai. Kaning re ai ni hku na Yesu hpe mu mada lam hte seng na, nambat kaji langai gaw, we wish to see him. Anhte Yesu hpe mu mayu ai. Anhte mu mayu ai. Yesu hpe mu mayu ai ndai ta, machyi ai masha ni, na n na ai ni, manggang kap ai ni, Yesu hpe mu mayu rai nga i. Shi kaw ning tup sai htaw machyi ai numsha tsun ai gaw, Yesu hpe, Yesu a ban jaw sha pyi sa hkra dat lu jang gaw mai na re law, nga ai ni, Yesu hpe grai mu mayu ni nga ai, dat hpan ni. Ya Yesu hpang hkan ai ni ma Yesu hpe mu mayu ai, shi ga madat mayu ai, ndai hpe na hkan ai ni rai nga i. Dai ni Yesu hpe, we wish to see him. Lahkawng da gaw, we saw him, da, see byin e saw byin ma sai ndai gaw ai. Anhte mu ngut sai gaw, Yesu ngu ai gaw, dai wa Yesu sha rai nga ai, kadai ni ta, Hparishe ni re, paw paw hpyit wa ra ni gaw, Hparishe ni, Saduke ni, i, Hparishe ni law mara tam ai rai nga Yesu hpe ai ndai gaw. Anhte mu ngut sai, Karai Kasang a kasha ngu gaw, masha sha rai nga ai, nga hku na sha htin n chyi mat wa i, dai hku mu ni mung nga ai. Masum da gaw, we shall see him, anhte lani mi bai mu mada na re, ngu na mu mayu shi a hpang a sape ni re, da dai da, Yesu gaw lung wa sai. Rai timung, anhte bai mu na re, nga hku na mu mayu ai, tam ai ni nga gaw rai nga. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe, Yesu hpe, tam, hkrai sha tam ra ngu shaloi, kaning re hku na tam na? Anhte mu mayu ga ai, ngai mu mayu ai, ngu hku na tam na i? Ngai mu ngut sai gaw, ngu hku na tam na kun? Anhte kalang mi bai mu na re, Yesu gaw hkaw lang bai du sa wa na nga lu? Anhte bai mu na ra ai, Yesu hte teng teng mu na re. Ndai hku na anhte ni Karai Kasang hpe, Yesu hpe dai ni galoi mung shi hpe sha tam nga ni anhte tai ra ai. Gaja wa Yesu hpe aten shagu hta Karai Kasang hpe tam nga ni anhte tai nga ga, i anhte tsun yu ai. Nambat mali hta gaw hpa ta ngu, faith is endures, i, endure, anhte ndai machyi hkam ai lam hpe tsun ai ga i. Makam masham ngu hta machyi hkam ai lam lawm ra ai, da. Kalala anhte Hkristan tai sai, kamsham sai gaw, hpa mung machyi hkam anhte n nga, anhte gaw grai pyaw hku na dai hku na sha ra. Rai timung, makam masham gaw machyi hkam ai lam rawng mung dum ra ai, da. Moi na early Christian ni, i shawng na ni, kai machyi hkam sai gaw, sape ni mung, Yesu hpang hkam ai, Yesu hpe kam ai ni, a pyaw na si ni nga ai, du u pyi ngu sa wa si ni rai nga i tsun law law i. Makam masham mung loi, anhte gaw machyi hkam ai lam lawm ra ai. Abraham mung ndai shi, faith father byin na matu, makam masham kaji wa tai na matu, shi gaw machyi hkam ai lam lawm ra ai rai nga shi gaw. Shi a amyu, shi a kanu kawa ni yawng hpe tawn kau da ra, machyi hkam ai lam lawm ra, sum hkam ra gaw rai nga i. Bai na hkawm sa mat wa ai, yak ai hkak ai ni hkawm sa ra ai. Karai Kasang hpe kamsham sai ni gaw, lawt galaw gaw machyi hkam ra, makamsham hta e tsun ni gaw, da ni e la tsun ai ni, amyu myu rai nga, machyi hkam ra, dai ni, anhte langai hkrai mung kamsham sai kashu kasha ni, makamsham hta machyi hkam ra ai, nyet ra lam lawm ra ai, ngu hpe dum nga i. Hkristan rai sai majaw gaw, pyaw pyaw, pyaw pyaw, pyaw pyaw, hkrai gaw n rai na re i tsun ni gaw, machyi hkam ra lam lawm ra ai. Dai ni, anhte kamsham sai re majaw gaw, laban shani da anhte bungli ni sum hkam machyi ra ai, n rai i, machyi hkam ra lam nga. Kalang lang anhte kamsham sai ni shaw, kalang lang grai kashung ai le, tsa lu mayu ai, n mai lu ai, machyi hkam ai lam rai nga tsun mayu gaw, kamsham ai a majaw machyi hkam ai lam lawm ra ai. Dai de n htuk ai, sa gaw grai sa manu ai ting e, dai timung ngai n sa na le, machyi hkam ai lam rai nga tsun mayu gaw, grai pyaw na sha de sa ga, ngai tau nga na, chyum laika hti ra ai, ngai galaw ra ai, machyi hkam ai lam gaw na i, dai ni anhte makamsham hta machyi hkam ai n lawm sa nga jang gaw, dat n du ai, dat hpun da n dep ai, ndai hku na sa re. Madai ni tsawra ai kanu kawa ni anhte makam masham lam hta machyi hkam ai ngu ndai. Ya, nkau mi ya, ya amu madu hpe ngai yu ai, shi grai kyin nga i shi. Ya, ndai hta gaw shi amu madu galaw lam hta ngai shakut ai. Shakut ai ngu le, machyi hkam, maga mi machyi hkam ai lam lawm ra hku na shi mu i. Tinang a dum nta hpe ten nau n lu jaw lam shi nga, myu myu i tsun mayu gaw, machyi hkam ai hku na sa ra gaw re, pyaw pyaw rai na gaw n re hpe tsun myit dai ma, dai ni, anhte makam hpun da ngu shi anhte galaw ra lam ni gaw, ni makam masham gaw Karai Kasang hpe sha tam ai hku na sa ra ai, shaloi anhte hpun da dat na re. Makam masham ngu gaw madat mara lam lawm ra ai, ngu hpe jawm sharin la ga. Makam masham ngu gaw Karai Kasang hpe Yesu hpe sha dan shagu tam nga ra ai, makam masham re. Makam masham ngu hta machyi hkam ai lawm shaloi she anhte makam hpun da dep ai, ngu hpe dai na ga hku na anhte jawm sharin la ga. Dai ni du sa ni yawng hta, dai makam hpun da hpe dep nna anhte shagu shaja sa wa ga, shaloi anhte Karai Kasang myi du myit dik ai, makam masham hta gri rawng ai, makam masham hpun da dep ai ni tai na, Karai Kasang a man hta shagrau hkrum ai ni anhte tai sa wa na re. Na la ni yawng man sa hta Karai Kasang shaman ya ga law. Anhte akyu hpyi ga. Karai Kasang e, Madu chyeju hpe shakawn ai dai ni, chyoi pra laban nhtoi hta anhte IKBC Indiana Jinghpaw Wunpawng Hkam Lup Hpung hta shang lawm nga ai kanu kawa ni rau sha, Karai Kasang a mungga hku na makam hpun da hpe anhte myit yu ga ai law. Anhte du sa ni langai ngai hta e law law ra rawng na re. Rai timung, Karai Kasang hpe mada na makam masham hta nang hkap wa ni tai lu na atsam rai chyeju shaman ai mi ga, ndai hkungga hpung du na ra na, makam masham hta gri dung na, makam hpun da dep nna, galu kaba wa ai kaw du hkra Karai Kasang wa matsan dum na lam wa ya mi ga, du sa ni yawng hpe Karai Kasang a chyeju hkum tsun ya mi ga, ngu na Yesu Hkristu mying tsang rau sha akyu hpyi let hpun dim ga, tsaw htum ai Karai Kasang wa e. Amen.